Di tengah hutan lembab Australia, inilah salah satu burung endemik paling unik dan langka di dunia, lyrebird. Lihat bagaimana ia memamerkan ekor indahnya, melengkung, ringan, dan berkilau seperti renda alam. Burung ini bukan hanya cantik, tapi juga maestro peniru suara. Dari kicauan burung lain, suara ranting patah, hingga bunyi kamera. Semuanya bisa ia tirukan dengan presisi luar biasa. Setiap gerakan dan tarian ekornya adalah pertunjukan untuk menarik perhatian pasangan. Benar-benar bukti bahwa alam Australia selalu penuh kejutan